Allora, bonghjornu, mi chjamu Chiara Maria Tomasi, aghju 16 anni, sò à u liceu di Lutizia in prima scientifica. Allora, a Corsica par mè hè a me isula, l'isula di i me antenati, di i valori, di a noscia lingua, a noscia lingua chì hè stra impurtanti par mè, è po di tuttu ciò chì ci raprisenta, noi Corsi. A ricchezza di a Corsica pensu di a so lingua, parchì a so lingua hè un ghjuvellu è morta a lingua, mortu u populu, pensu chì a ricchezza di a Corsica hè veramente a so lingua. Allora, in Corsica mi sentu in casa, mi sentu in un locu induve aghju crisciutu, induve i mo amichi sò, a me cultura campa, induve i me radichi si stampani. Davanti à a strada, parchì a Corsica semu passati frà parechji culunizazioni, semu passati frà parechji difficultà è ni semu sempri crisciuti, ni semu sempri surtiti più forti è micca debuli cum'è d'altri avarianu pussutu sorte. È dunque pensu chì davanti à a strada, parchì ci hè sempri cosa à fà, ma semu un populu chì semu ingrandati di ciò chì ci accade. Stà quì, par sempri. Parchì a Corsica hè a me terra, ùn possu micca campà in altri lochi chè quì, ùn possu sugnà un altru locu chì hè a me Corsichella. L'avvene tocca à a ghjuventù di fà di l'avvene di a Corsica qualcosa di beddu, qualcosa di forte, di putenti, d'utilizà a so forza parchì a Corsica ùn sia micca morta, ùn sia micca indebulita, ma sia rivivita di sta ghjuventù è tocca à a ghjuventù, pensu. Allora, a Corsica in una parolla, pensu, cum'è a dicianu i Grechi, Kalisté, a più bedda. Let's go, let's go.